Осетия «Любовь моя», зӕгъгӕ, ӕрвылазон конкурсы уӕлахиздзаутӕ сбӕрӕг сты Цӕгат Ирыстоны. Кадджын уавӕры сӕ схорзӕх кодтой Дзӕуджыхъӕуы. Конкурс ацыд цалдӕр номинацимӕ гӕсгӕ. Ирон ӕвзагыл журналистикӕйы хуыздӕр куыстыты хицӕуттӕн нӕ республикӕйы хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз саккаг кодта зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ дипломтӕ. Хуыздӕрты хсӕн не мкусӕг, национ телеуынад Осетия-Ирыстоны хистӕр редактор, амонӕг Зыхъуаты Жаннӕ. Саккаг ын кодтой сӕрмагонд преми национ журналистикӕйы райрӕзтмӕ йе вӕрӕн кӕй бахаста, уый фӕдыл. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, республикон преми «Осетия. Любовь моя» лӕвӕрд цӕуы ӕрвылаз мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты ххуысӕй. Хъӕуы ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзты фӕдыл къамисы куысты фӕлгӕты. Хъыгагӕн, иронау ӕмӕ дыгуронау уыйбӕрц нал фыссынц. Фылдӕр кӕстӕртӕ нал фыссынц, хистӕртӕ ма фыссынц, фӕлӕ абон мах кӕстӕрты куы нӕ бацӕттӕ кӕнӕм, журналисттӕ телеуынадӕн, радиойӕн, газеттӕн, журналтӕн райсом цы бауыдзыстӕм. Ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр куыд уынӕм, афтӕмӕй къаддӕр кӕнынц сӕхи ӕвзагыл чи фыссы, уыцы журналисттӕ. Ӕмӕ мах абон уыцы хъуыддагмӕ нӕ цӕст куы нӕ раздахӕм, уӕд райсом та цы фӕуыдзыстӕм? Райсом мах ацӕудзыстӕм, фӕлӕ кӕстӕртӕ байрӕздзысты ӕмӕ уыдон иронау ӕмӕ дыгуронау фыссын куы нӕ зоной, уӕд дарддӕр та кӕмӕн ратдзыстӕм уыцы хабӕрттӕ? Национ телекомпанийы номӕй арвыстон программӕ «Эфир» Беслӕны тыххӕй. Ӕмӕ иугӕр нӕ бон баци уыцы зӕрдӕрыст темӕйыл иронау, мадӕлон ӕвзагыл афтӕ радзурын ӕмӕ та радон хатт адӕмы зӕрдӕтӕ сӕнкъуысын кӕнын, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, чи каст, уый иуырдыгӕй ногӕй ӕрхъуыды кӕндзӕн ӕмӕ дзы рох нӕ уыдзысты уыцы цаутӕ. Иннӕрдыгӕй та йӕ кӕд бамбариккой, ома цыфӕнды темӕйыл дӕр дзыллон информацион фӕрӕзты ис мадӕлон ӕвзагыл дзурын ӕмӕ уыдзӕн рӕсугъд, цымыдисаг ӕмӕ зӕрдӕйыл ӕмбӕлдзӕн.